Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 4, 2 hari bulan 2 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Sarawak ngerikod ke penatai pemisi ti pemadu mayuh tahun yang kemari ianya 11.9 bilion ringgit. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke penyampaunya ngelui ari tagak tumu ianya 10.2 bilion ringgit tau ke nambah 17%. Saya compare dengan 2018. 2018 kita mendapat pendapatan kira-kira 7 bilion. Dan pada tahun ini, tahun lepas 22 tahun lah, sampai bulan Disember kita menerima sebenarnya saya kata tadi 11.9 bilion, maknanya almost 12 bilion. Dan ini adalah satu angka yang agak memerangsangkan. Ia memberi surplus kepada bajet kita tahun lepas. Premier Sarawak berjakuk bunyinya bak semengkaum pengarang berita di Kuching. Ia madaka hasilnya datai ari empat kategori ianya hasil cukai, hasil ukai cukai, terimaan cukai hasil serta agih belanja ti diberi ari perintah besar. Premier mengkat madah ke hasil cukai meri 6.7 bilion ringgit atau ke 56% ari semua penyampau penatai pemisinya, lalu kategori bukai ianya 44%. Lalu kategori hasil cukai, cukai jual negeri atau ke State Sales Tax SST meri 84% atau ke 5.6 bilion ringgit ari penyampau hasil cukai ke digumpul serta produk bercukai ari SST tinyerangkum produk minyak ngau gas, kelapa sawit ngau aluminium. Premier madaka prestasi ti manah ari SST-nya berduduk ari rega market ti besar lagi ba tahun 2022 untuk produk minyak ngau gas serta produk kelapa sawit. Ia madaka Perintah Sarawak dekat terus berjalan ke pansik serta berarti ke mayuh bengkak inisiatif dikenang angkat ke penatai pemisik Sarawak. Lebuh tindarang ngosili agi Premier Sarawak madah ke ba tahun 2022 aja, mayuh bengkak inisiatif udah ditumbuh ke bab polisi dividen negeri ngagai upis berkanun ngau company ti berkaul ngau perintah serta berjalai ke SST ngagai Arang Batu. Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari madah ke inisiatifnya berguna benar laban Perintah Sarawak dekat majak nerus ke agenda pemansang ngangkat ke Sarawak nyadi menua ekonomi ti besar penatai pemisik lebuh datai ba tahun 2030 bakal ti ditetap ke dalam strategi pemansang pengudah COVID-19 PCDS 2030. Upis Menteri Kebun Berdana Besar ngau Komoditi dekat ngemerat ke agih belanja serta pengawal pemansiak ngau pemansang R&D nyual produk menua tu ngagai renggat antarabangsa dalam bajet 2023. Sampai Menteri Besar ke lalu nyadi Menteri Kebun Berdana Besar ngau Komoditi Datuk Seri Fadillah Yusof madah ke perkaranya berguna benar laban menua tu kelalu berpangai by import lalu nentu ke produk di menua tu semampai diterima. Nyalai Datuk Seri Fadillah madah ke Upis Menteri dekat madu ke orang ti landi ari menua luar dikena berunding serta nentu ke produk semampai diterima. Kelimpah ti bergempung ngau kompeni besar industri, perintah megak patut berarti ke pekebun mian serta megak produk ari kanabis entik semak ulih digagak nyadi komoditi. Berbangunnya ia madah ke mayuh bengkai inisiatif udah dipejalai serta dekat diterus ke nyengkam numbuh ke standard ti sebaka ngau piawaian antarabangsa. Datuk Seri Fadillah madah ke barenggat menua Malaysia, Upis Menteri nak dekat muka ladang baru serta nebang pun kayu tang dekat mindah ke pun nyur ngagai sawit tenyerangkum bala pekebun miat. Ia madah ke sekedar pemar ti dekat ditapi ianya nentu ke pekebun miat ulih nitia ke standard ti udah ditetap ke. Perintah Malaysia udah numbuh ke minyak sawit lestari Malaysia MSPO barenggat antarabangsa serta meja bulat minyak sawit lestari RSPO dikena nyual produk. Yang madah ke Malaysia dekat berunding ngau Indonesia dalam minggu baru tu ila dikena ngigak cara ngatur strategi ngambil ke perkaranya diperhati ke Kesatuan Eropah EU. Upis Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi udah numbuh ke Komiti Pemandu dikena ngagak sebuah entiti nyedia ke air di Sarawak dalam tempoh 2 tahun. Menteri Datuk Julaihi Narawi madah ke sebedau tu sebuah komiti bisi udah ditumbuh ke tang udah diubah nyadi Komiti Pemandu. Datuk Julaihi madah kenya dikena nentu ke pengawal ngangkat ke pemanah ulih dipejalai ke serta nyadi ke garis lalau ngangkat ke entitinya nyadi sebuah upis korporat Jemahila. Ia madah ke komitinya berchairman ke Yampu serta dipasuk kedua-dua sapit dia ngau sekretari perintah menua. Ia megam madah ke diri dekat terus nyaga pengelantang pendiau sema 4,000 pengerja pengawak bak 4 buah agensi nyediakan air di menua tu berindi ari penumbuh entitinya ila. Empat buah agensi ti nguruska ai di Sarawak jam ke diatu iya nya Opis Ai Kuching, Opis Nyediaka Ai Menua Pesisir, Opis Ai Sibu enggau Opis Ai Kandang Utara. Datu Julaihi bejaku munyi nya ba pengerami Malam Apresiasi Anugerah Perkhidmatan Cemerlang enggau Penghargaan Persaraan Lembaga Air Kuching di Kuching. Lebuh ti ngenang pekara bukai, Datu Julaihi madahka batang paip ti nyau udah jai sereta enda bersusun deka nyadika tanggungpengawa agensi nyediaka ai di menua tu. Iya madahka batang paip ti udah jai nya ngujungka penanggul nadai ai nyadi sereta pengawa nyeruri ti laun diatur ketegal ti enda besusun. Berebak nya, empat buah agensi nya dikarapka ulih bejalaika pansik bekaul enggau tusun paip di menua tu sereta bejalaika atur beratika kanan endur ngambika pengawa nyeruri ulih dipejalaika enggau jampat enti sema bisi penanggul nadai ai. Datu Julaihi mega madahka peminta bekenaka ai deka nambah 4600 juta liter sehari, MLD, lebuh datai ba taun 2070 ila enti dibandingka 2000 MLD jam ke diatu. Dikena nangkup peminta bekenaka ai dalam timpuh panjai, ai mata deka diperesi baka ai ari sungai, pegung enggau tekad hidroelektrik ti bisi jam ke diatu. Opis Menteri Pengerai KKM benung beratika chara dikena mutarka sekeda pekara ti bekaul enggau sistem pengerai di menua tu. Menteri Pengerai Dr. Zaliha Mustafa madahka atur ti dipejalaika nya nyengkaum mutarka pekara ti bekaul enggau pengelantang pendiau, pengerai tubuh sereta runding, pengereja pengawa Opis Pengerai, netapka gaji ti sama sereta batang pengawa sida. Dr. Zaliha madahka KKM mega deka betemu enggau Opis Menteri Wang dikena mantaika enggau silik pengawa ngulihka agih belanja ti besai ti nyerangkum ngangkatka pemanah infrastruktur, digitalisasi sistem sereta pengereja pengawa. Iya madahka atur ti betemu enggau raban ti bekaul mega deka majak dipejalaika dikena ngulihka buah penemu sida kelebih agi pengereja pengawa Opis Pengerai. Tu nyengkaum beratika atur ti mutarka sekeda pekara dalam timpuh pandak enggau panjai ti patut dipejalaika jam ke diatu. Dr. Zaliha madahka semua pekara nya sebagi ari atur baru sereta kertas putih pengerai ti deka nyadika garis lalau ngemansangka sektor pengerai jemah ila. Agih belanja ti berega RM12,000 ari projek mit menua pesisir MRP udah diserah ngagai 20 iku penerima ba sitak Dewan Kaunsil Negeri Kedup. Pengawa nyuaka agih belanja nya dipenyadika Sapit Menteri Industri Pemakai, Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Martin Ben, ti diatur ba Palan Servis Dun Kedup apian lama tu tadi. Ba jaku ti dipansutka iya dulu agi hari nya, Martin Ben ke lalu nyadi kaban Kaunsil Negeri Kedup ngarapka agih belanja ti diterima nya ulih dikena enggau manah sereta bejalaika projek mit ba genturung pendiau. Agih belanja nya mega dikarapka ulih dikena ngurus sereta bejalaika aktiviti ba rengat genturung pendiau enggau serakup. Iya madahka chara ngerikodka tiap belanja tauka minah duit patut nyadika budaya ngambika enda salah guna. Semua penerima nya nyerangkum JKKK, Ketuai Biro Indu, Ketuai Biro Nembiak, Chairman Gereja enggau PIBG. Bala apai indai dilalau ngambika enda nyerahka semua tanggungpengawa ngajar bala nembiak ngagai pengajar aja tang sida mega patut sama nentuka bala anak sida nyapai pemutus peresa ti manah dalam akademik. Kaban Parlimen Batang Lupar Muhammad Shafizan Kipli madahka bala pengajar mega patut bejalaika tanggungpengawa ngangkatka prestasi bala nembiak ngagai tikas ke tinggi agi. Muhammad Shafizan madahka perintah bisi nyediaka scholarship ngagai nembiak ti mujur nampung pelajar sida ngagai universiti. Berebak nya, iya ngarapka bala nembiak ngambi ngisi pengawa puang ti disediaka Perintah Sarawak dikena ngemujurka juluk ati menua tu nyadi menua maju lebuh datai ba taun 2030. Iya bejaku munyi nya ba pengerami apresiasi penyulut nembiak sekula sereta Majlis Graduasi Nembiak Pom 6 SMK Pusa kena Hari Tiga tu tadi. Lebuh ti ngenang peminta nyeruri SMK Pusa, Muhammad Shafizan madahka iya deka betemu enggau Opis Menteri Pelajar dikena ngenataika pekara nya. Iya mega bisi ngemendarka agih belanja RM10,000 ngagai SMK Pusa sereta RM10,000 ngagai SMK Beladin dikena sida bejalaika aktiviti sekula. Opis Komunikasyen enggau Multimedia Malaysia MCMC sereta Opis Ekonomi Digital Sarawak SDEC benung masang servis Wi-Fi ba Kampung Semawak Pantu di Bagi Menua Sri Aman. MCMC madahka pengawa nya sebagi ari atur interim berindik ari sebana ti madahka tiang arus penyambung ke enda ulih dikena ba kandang endur nya sementara nganti servis Wi-Fi ari inisiatif Sarawak Rural Broadband Network MySRBN ti tembu digaga sebedau ujung bulan 3 tu ila. Nitihka penerang ti diterima tiang arus penyambung ti jai nya sebagi ari projek perintah negeri. Tiang arus penyambung ti bepalan 4.5 kilometer ari Pasar Pantu nya udah tembu digaga lalu diatu benung ba renggat ke penudi berunding enggau penyedia servis arus penyambung ti nyengkaum Celcom, Digi, Maxis sereta U-Mobile ti nyediaka servis 4G sebedau ujung taun tu. Penerang nya mega madahka MCMC udah bejalaika fasilitasi dikena ngemuntangka aum antara penyedia servis arus penyambung enggau SDEC ti bejalaika projek pemansang tiang arus penyambung ari Perintah Sarawak. Berebak nya, MCMC madahka nengah inisiatif Pelan Jalinan Digital Negara, Jendela, renggat keterubah, 10 buah tiang arus penyambung baru benung digaga di Sri Aman dalam taun tu lalu semua nya deka berengkah dikena enggau chara berenggat nyentuk ke suku keempat taun tu. Tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Tentuka penerang enggau berita ti amat semina ba portal berita.rtm.gov.my. Salam Malaysia Madani. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.